MTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera! Dr. Lazarus McCarthy Chakwera! Ife tonse! Ife tonse! Ulemu, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi and the President of the Malawi Congress Party. Madam Monica Chakwera, our mother. The Secretary General, Hon. Richard Chimwendo Banda. Treasurer General and all NEC members, Regional Chairman and the committee members. Amayi ndi abambo nonse amene mwafika lero kudzalemekeza tsiku ili limene ife ani ake asiwa enieni achipani cha Malawi Congress Party amene tikulinga siwa ya Dr. H Kamuzu Banda tasonkhana malo mafanano. A President, timafuna tikulandireni mwamadera kumkumano wa lero pokondwerera amene ali tate wa dziko lino la Malawi, Dr. Kamuzu Banda. A President, timati titero kunena kuti tsiku la lero ndilopambana kwambiri, makamaka kwa ifeyo a Malawi Congress Party. Wina afune, wina asafune, koma anyake achituchi ifeyo a Malawi Congress Party. Timati mudziwa, President, kuti mukamakhala muzidziwa kuti kunja kuno muli nawo ana anu ndipo ochuluka dzikoli. A President, mosataya nthawi, popeza kuti dzuwa lapita kale, timafuna mwapadera, President, tikuthokozeni inuyo povomereza chiganizo chonena kuti lero ifeyo ngati ana ake siwa tikhale nawo mapemphero. Mwalemekeza ndipo mwalemekeza mzimu wa malemu Angwazi. Mosataya nthawi ya President, tiwayitane abusa athu, Reverend Carter, kuti atitsegulire msonkhano uno ndi mapemphero. Zikomo. Tipemphere. Ambuye, ndi chimwemwe tili kuyitanira pa dzina lanu kumasana kuno. Tsiku la lero pa 14 Meyi linali tsiku longa ngati ili pamene kubanja kuja kwa Akamuzu kunabadwa mwana. Lidali tsiku longa ili kumene banja limenelo munali mthungululu ndi chimwemwe. Lidali tsiku longa ngati limeneli limene kuja kuKasungu mudzi wonse unakondwerera. Linali tsiku ngati limeneli limene kuja ku Malawi tonse tinazindikira pambuyo pake atabwera atakula. Tasonkhana pamaso panu mmawa uno, masana ano, Mulungu wathu, kupitiliza kukondwerera zazikulu zimene inu mudatichitira ngati dziko, kuti mudapereka mphatso yapaderadera yotere, kuti pakati pathu munapatula mmodzi wa ife akaphunzire kutali nabwerako mutamukonzekeretsa ndi kudzatsogolera dziko lino. Ndipo ife tonse amene tili ndi moyo lero ndife mboni ya zazikulu zimene inu mudachita kudzera mwa ameneyi. Ndicho chifukwa chake tasonkhana pamaso panu kumasana kuno kukulemekezani, kukutamandani ndi kukondwerera moyo wa mtsogoleri woyamba ameneyi, Dr. Hastings Kamuzu Banda. Chifukwa chake tasonkhana kuno ku headquarters ya Malawi Congress Party kukondwerera pamodzi ndi a president achinamba 6 a dziko lino amene ali pakati pathu. Chifukwa chake muyambe nafe pamene tasonkhana chotere, inuyo mukule pakusonkhana kwathu, ndipo chilichonse chochitika pamalo ano chikweze dzina lanu ndi kutiphunzitsa ife tonse za zazikulu zimene mmatha kuchita kudzera mwa anthu amasomphenya monga Kamuzu Banda. Yamba nafeni ndi kumaliza nafe mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Mundimbele mbuye wanga kana ine ndimanawa koma ndinu moyo wanga mbuye wanga mkali ndine ali ndinu loya. Kwacha! Kwacha! Mufuna ndiyambe nthabwala. Kwacha! Muziyankha ndi mphamvu chifukwa ena amanena mbwerera akamalankhula. Eh? Kwacha! A president, tikulandireni kuno. We are answering with power. Kwacha! A president, tikulandireni kuno ku headquarters, kulikulu lanu. Azimayi awa amazisowa, kotero kuti pamene Skeffa amayimba, malakalaka kuti tizichita wiki iliyonse, koma zikomo kwambiri kuti mwakumbusira. Tidziwa muchita kanthu, simchedwa. Monga anzanga anena kale, pulogalamu yathu ndiyothamanga kwambiri chifukwa cha nthawi. Mundilole pa nthawi ino, a president, tipange handover kwa ampingo kuti atithandize kupengera kuti mwambo uno ndi wamapemphero. Zikomo kwambiri, a president. Ulemu a president achinamba 6 a dziko lino la Malawi, amenenso ndinu a president a chipani cha Malawi Congress Party, ulemu Madam Monica Chakwera, amayi wathu, ulemu a secretary general a Richard Chimwendo. Chifukwa cha nthawi, mundilole, Your Excellency, kuti mtelo kuti maulemu onse akuluakulu onse akuchipani ndi ife tonse achipani cha Malawi Congress kuti mumapemphero ano takulandirani. Ndimatero kuti mwachidule ningonena kuti kodi chifukwa chani tasonkhana lero? Chifukwa chake nchodziwikiratu kuti aliyense mdziko lino la Malawi akudziwa kuti tili kukondwerera kubadwa kwa iye amene anali tate mpaka pano ndiye tate wa dziko lino la Malawi. Natero kuti lidali tsiku longa ngati la lero kuja ku Kasungu, kubanja la Kamuzu, kuti kudatuluka nthungululu mu nyumba. Tsiku longa la lero kumene kuja kudapezeka nthungululu mudzi wonse. Tsiku limenelo kunapezeka nthungululu ndi chisangalalo chonse, dera lonse limene linadziwa za kubadwa kwake. Anabadwa ngati wopanda chithandizo, koma Chauta anawakuza, nawayendetsa madera osiyanasiyana, napita m'masukulu osiyanasiyana, nakaphunzira moposa. Kwa iwo amene adalemba za moyo wawo, afotokozera kuti masukulu yonse kumene iwo anakaphunzira amangukha namba 1. Ngakhale ku America komwe, magrade amene amakhoza amapambana wina aliyense. Amankozekeretsa Mulungu, amakonzekeretsa iwo Akamuzu. Kuti adzatumikire ku dziko lino la Malawi kwawo. Sudali ulendo waufupi kapena wamtendere posepo, zinatengera kulimba mtima. Ndipo lero tonsefe tasonkhana pano kuona zazikulu zimene iwo anachita, kuti anakhazikitsadi maziko okhazikika ku dziko lino la Malawi. Chinyumba chimene muchipenya uko chimodzi cha vinyumba vambirimbiri kuno ku Malawi zimene vinamangika. Chifukwa chake mawu a Mulungu amanena kuti tizikhala nayonso nthawi yakuthokoza pa zimene Chauta watichitira. Kuthokoza kwathu ndi maziko okhazikika amene angwazi Dr Hastings Kamuzu Banda anakhazikitsa kuno ku Malawi. Ngakhale ena atafuna kuti apasule zimenezo, koma maso athu sangathe kuwaletsa kuti akaone zazikulu zimene adachita. Chifukwa chake tidzayamba chipembedzo chathu ndi pemphero. Tipemphere. Mulungu wathu, Ambuye wathu, monga ena ayamba kale kuthokoza chifukwa cha moyo wa Dr Hastings Kamuzu Banda, president woyamba wa dziko lino la Malawi, ifenso tili kupitirira kuthokoza ndi kusonkhana pa mapemphero awa. Ndipo Chauta Mulungu wathu, tili kukupemphani kuti kusonkhana kwathu kutengere ulemu ku dzina lanu. Muyambe nafe ndi kumaliza nafe mwa Yesu Khristu Ambuye wathu, amen. Paja tanena kuti ndi mtchalichi muno, ndiye kuti tiyimba nyimbo namba 59, olemekezeka uko kutithandiza. Ndipo ndipemphe kuti tiyimirire 59, tiyimbe ndithu ndi chimwemwe. Wina atikonda ife, bwenzi lathu ndi iyeyo. Ndiwafunsa asikefa kuti mutitsogolera nyimbo. Two, two. Wina atikonda ife, bwenzi lathu ndiye. Adifuna funa, adifuna funa ife, inde nthawi zonse. Chikondano. Pansi kale. Chikondano chake chachikulu. Tiyimbe from, tiyimbe kuchokera pansi pa mtima. Ayi, chikondano chake chachikulu. Come on up, come on up. Eh, chikondano chake chachikulu, chachikulu. Zikomo kwambiri. Tikhale, abale. Ndipo nzoona ndithu, chikondi chake cha Yesu Khristu chachikulukuludi. Pologalamu yathu ili kupitilira. Pa nthawi ino ndi nthawi imene tidzakhala ndi mapemphero, kupempherera madera osiyanasiyana motere: gawo loyamba tidzapempherera mtendere umodzi wa dziko lathu lino la Malawi. Gawo lachiwiri tidzapempherera chitetezo cha dziko lino la Malawi, nzika zonse za Malawi. Gawo lachitatu tidzapempherera kufunika kwake kwakuti tikhale nacho chakudya chokwanira mabanja athu, madera athu ndi kwina kulikonse. Ndipo gawo lotsiriza tidzapempherera kwa paderadera chipani cha Malawi Congress Party. Motero pano ndiwafunse Apostle Frederick Manja Ndima kuti abwere kuno, adzapempherera magawo awiri oyambawo, mtendere ndi umodzi wa dziko lathu lino komanso chitetezo cha nzika zonse za dziko la Malawi. Abusa Amanja Ndima. Tikafika kwa inu, tafika pamatero. Tikafika kwa inu, tikafika kwa inu, tafika pamatero. Yesu, ndidalira, ndidalira inu, Mzimu Woyera. Tikafika kwa inu, tafika, tafika pamatero. Haleluya, haleluya! Yesu ndi wabwino ndipo nthawi zonse. Ya, tisanayambe mapempherowo, ndimafunanso kwa paderadera ndipereke ulemu kwa a president athu a chipani cha Malawi Congress, komanso ndiwo a president a chinambala 6 cha dziko la Malawi. Komanso kwa paderadera ndipereke ulemu kwa mayi wathu, Amayi Monica. Chifukwa cha nthawi, ndimafuna kuti ndinene kuti ulemu upite m'malo mwake moyenerera. Ndiye ndimafuna kuti tonse tiyimirire. Ndimafuna ndipemphe choncho kuti tonse tiyimirire. Ndiye pamene tikuyimirira chonchi, tiapemphanso awo atiyimbira nyimbo ija ya chikondi chachikulu. Mkatikati mwa zimenezo, aliyense payekha payekha ngofunika kuti apemphere. Zoona zake ndi chilungamo chake, zinthu sizili bwino. Kaya wina atafuna atani, kaya zikhale mwa mtundu wanji, koma zinthu sizili bwino. Ndiye Ambuye wathu ndi okhulupirika ndi olungama, chifukwa chikondi chake nchachikulu. Ndiye pa chifukwa cha ichi tinanena kuti tibwerere kumaziko. Monga lero tikukumbukira kholo lathu lidayala maziko mdziko muno, koma zioneka kuti pena pake zaphonyeka. Ambuye atikomere mtima, atichitire chifundo. Chikondano chakechi chachikulukulu, chikondano. Chakechi Chachikulu Ichikonano Chakechi Chachikulu Ichikonano Chakechi Chachikulu. Ye pamene ndikupemphera, aliyense pamene alipo, ngati alikonda dziko la Malawi, afunika kuti apemphere, chifukwa ngati sizitero zinthu zipitirira kuwonongeka. Aliyense apemphere pamene alilipo. Atate, Mfumu ya ulemerero, mu dzina la Yesu Khristu, Mulungu mwini kumwamba ndi dziko lapansi, amenenso mudamulenga munthu chifaniziro ndi chikhalidwe chanu, Mbuye wanga, tikudza pamaso panu masana wano chifukwa cha chikondi chanu, chisomo chanu chimene inu mudachikhuthulira pa munthu. Mbuye wanga, monganso inu mudatipatsa dziko, dziko la Malawi, dziko limene limanenedwa kuti la mkaka ndi uchi, dziko, the warm heart of Africa, mulemekezedwe Yehova. Sikulakwitsayi pololawo polola ine tikhaleni zika a dziko la Malawi. Ambuye, tikudza pamaso panu monga mdalankhula inu kutumiza manifesto yake ya 14 kuti anthu anga amene atchedwa dzina langa akalapa, akadzichepetsa, ine kumwamba ndidzamva ndipo ndidzachiritsa dziko lawo. Mbuye wanga, tili malo ano, Mbuye wanga, amene tikupempha kwa inu, Ambuye, kuti monga mtendere umene mdaupereka pa mtsogoleri wathu Dr. Banda, kuti mtendere umenewo ndi umodzi umene ukhale pakati pathu. Kopanda inu, Yehova, sitingakwanitse. Kopanda inu sititha ayi. Tikufunani inu mukhale pakati pathu kuti mbwezeretse umodzi, mubweretse, mbwezeretse mtendere pakati pathu. Taonani, tikukumbukira Mbuye wathu, koma tikuchita zinthu zosiyana, koma tikukambani, Ambuye, oona ndakhulupirira ndinu Mfumu ya ulemerero. Mulemekezedwe Jehova, pamene inu munalankhula kuti tikalira pamaso panu inu yomamva. Ambuye, tili pano kuti mutikhululukire, sitinachite bwino. Tiumbeni Baba, tibwezeretseni Yehova, kuti tikakhale umumba umodzi, tikapita chitsogolo monga bambo wathu, kholo lathu Dr. Banda adakhazikitsa kuti kuchokera ku Nsanje kukafikira ku Chitipa, kuchokera ku Kotakota kukafikira ku Mchinji, ameneyu ndi Malawi, ameneyu ndi Malawi, tonse ndi amodzi. Ambuye, tithandizire, chifukwa inu mukapanda Yehova sitiyenda bwino. Mukapanda kukhalapo, Ambuye, sizikoma. Ambuye, tikupemphera kuti mulowerere popereka bata, chitetezo cha dziko lino, Jehova, madera onse a dziko lino, popeza zinayi. Ambuye, mulowerere, popeza inu mmati mukalowerera zinthu zimasintha. Inu mukalowerera bata limakhalapo. Jehova, ndikupemphera bata mu dzina la Yesu Khristu, kuti palibe choyipa chilichonse chimene chapachikira dziko lino kuti chikapindule. Tikuchitsutsa, tikuchipondereza mu dzina la Yesu Khristu. Atate, mulemekezedwe. Atate, mutamandike, popeza popanda inu ife tili chabe. Ndalankhula mawu anu kuti ngati alipo alonda amene amalonda mzinda, opanda inu kulondako kumakhala chabe. Ambuye, sitifuna kuti inu mutitaye, tifuna mukhale nafe kuti dziko la Malawi likapitirizike kukhala la mtendere, likapitirizike kutetezedwa ndinu. Ambuye, mukwezeke. Yehova, mutamandike mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu. Amen, amen. Pansi tikhale. Apurezidenti, matitelo kuti pa dziko pano tadalitsika zedi. Pali makwaya pano ndipo wachoka kutali kuja kudowa Chanyanga kwaya. Ndiwafunse tsopano kuti achanyanga wabwere kutsogolo kuno kuti okunthe nyimbo imodzi. Komanso tili naye wathu wathu Kondwani Chirwa. Akatha achanyanga ndiwafunse akondwani Chirwa kuti ayimbenso. Zikomo kwambiri. Monga mava kuti Chanyanga uchokera kudowa zoonadi ana ake nomene nkanosooneka pa TV watipe ndalama zoti nkumaoneka pakanema tsamalola kubwera komatwa tisaimba nyimbo mutu wake wanyamula kalata ya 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 ya. Chikhristu chanu ya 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 ya. Zikomo, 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 zikomo. Zikomo, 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 chifukwa cha nthawi. Tiwaombere m'manja, tiwaombere m'manja. Koma zina ndi zinena mphatso zilipo. Chauta azilemekezeka mphatso kugwiritsa ntchito mmene chikhalidwe chathu chilili nuzilowetsa mtchalichi. Tiyeni tiwaombereso m'manja. Kondwani Chilwa. Hauyesa kuti mwakona, hauyesa kuti mwakona, dziwani Yehova kutsandiranitsa. Hauyesa kuti mwakona, imani yakuyesa mwakona, hauyesa mwakona. Pakati pa nyanja wakati mkwiyo wanu. Inu simukona, Olemekezeka, abale okondedwa, tili kupitilira chifukwa cha nthawi. Tikhala ndi mapemphero magawo awiri: kupempherera gawo la chakudya, kupezeka kwa chakudya, komanso gawo lachiwiri kupempherera chipani cha Malawi Congress Party. Tipemphere. Ambuye Mulungu wathu, kumasana kuno tili kupitilira kuyitanira pa dzina lanu, kukuthokozani kuti inu mudalola tibadwe mu dziko lino ndipo lathu lathu. Kulibenso dziko lina, dziko lathu limeneli, ndipo mudatipatsa dziko lokongola, nthaka ya chonde chochuluka, mitsinje ya madzi yina chaka chonse ali kuyenda, nkhalango zokongola, mapiri yodabwitsa yokongola, mbalame za mitundumitundu zokongola, maluwa yodabwitsa yokongola madera onse. Mutipatsanso zakudya zosiyanasiyana zosatheka kuneneka, za mchire ngakhale zina zimene timabzala. Ambuye Mulungu wathu, tili kukulemekezani ndi kukutamandani chifukwa cha dziko lokoma lotere, dziko la mkaka ndi uchi, dziko limene tikalowa mu nkhalango tipeza zakudya zosiyanasiyana, mbulumbunje, katope na mwalicheche, zosathe kuneneka. Chauta, ife titulephera utchula maye, phipya, nthengere, tingafike tingatani zodabwitsa zimene inu mudatichitira, tikuti zikomo. Koma mkati mwa zimenezi tili kupempherera dziko lathu lino kuti mutipatse chakudya chokwanira chimene chidzathandiza kutiyendetsa chaka chonse, nthawi zonse, chakudya chimene chidziwika bwino, chakudya cha chimanga. Ambuye, ndicho chimene tidalira nthawi zambiri. Mutipatse zoyenerera. Tithokoza chifukwa cha mvula imene munatipatsa, imene yathandizira kuti tikhale nacho chakudya chochuluka chotere. Koma mutithandize, Ambuye Mulungu wathu, kutipatsa mtima wakusunga chakudya, kuti pofika nyengo imene chakudya chimasowa tisadzasowe, popeza tinali ochenjera, tinasunga chakudya. Ambuye, mutithandize ngati titakhala ndi malingiriro yogulitsako china, koma tidziwenso kufunika kwa kukhala ndi chakudya chimene sitidzakhala tili kuchita kufunitsirafunitsira, popeza kukhala wopanda chakudya umasanduka wopanda pake munthu, umasanduka wopanda zeru munthu, umakhala ngati wazezeka munthu, umakhala ngati wamisala munthu. Mutipatse zeru zimenezi kuti tisamale chakudya chimene mwatipatsa mchakachi ndi zaka zonse zobwerazi. Ndipo mutithandize, Chauta, kuti ngati titafuna kugulitsako, koma mutipatse iwo amene atha kutigula mofanana ndi zimene tagwiritsa ntchito kuti tikolole chakudya chotere, popezatu zinthuzi zizioneka kuti zikufanana ndi zimene tagwiritsa ntchito komanso ndi zimene takolola. Pakulingirira zakukwera kwa feteleza, pakulingirira ndi zina zonse zothandizira kuti mbewu zituluke, Ambuye Mulungu wathu, mutipatse anthu okhulupirika, azeru, akuzindikira za chimenechi, kuti tikamafuna kugulitsako chimangacho azitigula mofanana ndi mmene ife tasaukira mchakachi. Chimenechi ndi pemphero lituli kulitula pamaso panu, Chauta. Mumve kupempha kwathu. Tikufunanso kuyikiza m'manja mwanu chipani cha Malawi Congress Party, chimene nchoyamba kunoku, vipani vina vonse vabwera mbuyo. Ambuye Mulungu wathu, tili kutukulira chipanichi, utsogoleri wake motsogozedwa ndi a Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ambuye Mulungu wathu, tili kukupemphani kuti mupitilire kuwapatsa nzeru zochuluka monga ali kuchita kale. Tiludziwa ife. Chikulu chikagwa pamalo monga mmene zidakhalira kuti tinatuluka mboma, ena athu chuluka zelu. Tili kukupemphani mupereke umodzi pakati pa chipani chimenechi. Ambuye Mulungu wathu, inde zakumva poti makutu sagona njala, zithutheka kuti wena olakalaka utakhumba sudi ndowo. Koma tu tikadayamba takonda dziko lathuli koposa zakumtima kwathu. Ambuye, tili kupempha pano kuti popeza mudatiuza kale mawu kuti mu umodzi muli mphamvu, ngati ife titagawanika-gawanika mphamvuzo zidzachoka, koma perekani umodzi pakati pathu. Zikomo chifukwa cha inu Mzimu Woyera amene mumalankhula kwa aliyense, ndipo nzotheka ndithu zimenezi kuti mutha kutigwiritsa ntchito modabwitsa pamene umodzi umene wakhazikika. Chifukwa chake tili kutukulira mdzanja lanu othandizana nawo apurezidenti kuti muwapatse mtima umenewo, kuti kati nkufuna udindo ngati umenewo, koma nzopatsirana mezi ngati ileilesi, kuyamba dzolino nkudzapatsirana mawa, kuti umodzi wathu usaphwasuke. Thandizirani chimenechi Mulungu kuti chikwaniritsidwe, ndipo pitirizani kuwatsogolera onse, kutsogolera madera osiyanasiyana, zigawo zonse, komanso maboma onse, komanso ma constituency onse, komanso ma area onse. Chauta Mulungu wathu, monsemo tili kutukulira m'manja mwanu kuti otsogolera kupereka umodzi mukhale inu. Nkuti kumene zinthu zingayende pamene wanthu tigawanikana kulije. Chifukwa chake perekani umodzi pakati pawo, popeza ife otitsogolera, kapena titi kuti awa otsogolera, iwo akwandiki zimene ife owatsogolera tili kuchita. Kwaniritsani zimenezi kuti umodzi umene ubale chipatso chodabwitsa chimene aliyense adzadabwa nadzidzimuka. Tiluzitula zimenezi pamaso panu modalira, popeza inuyo mudaonetsa uthunthu wakukhala umodzi umenewu, popeza ndinu Mulungu mmodzi mwa atatu, Mulungu Tate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu, koma mmodzi mwa atatu. Kwaniritsani zimenezi mwa atsogoleri onse a chipani chimenechi cha Malawi Congress Party, popeza onse owatsatira ali kale okonzeka kuyenda nawo ndi kuwathandiza mu chilichonse kuti dziko la Malawi lithe kupita chitsogolo. Tili kutula zimenezi moyamika ndi kudalira mothokoza chifukwa cha inu Yesu Khristu Ambuye wathu wamoyo. Amen. Nesa nilakwitsako zedi nkapandu thokozanso kuti pakati pathu talandira mama Dr. Cecilia Kadzamira. Mtapanda utchula mepa ndiye kuti nuchutsiriza ntchito. Takonjwa zedi kuti mwabwera, Ambuye azilemekezeka, ndipo ndiye kuti mapemphero athu dzolino yafika pa indeinde chifukwa chofika kwanu mama. Pa nthawi ino ndi nthawi yakuti timve ulaliki, ndipo amene adzalalikire ndi Apostle Frederick Majandimba, ndipo ndifunsa tsopano afike kuno kutsogolo kuti ikatha nthawi imene ya ulaliki padzakhale zolankhula. Zikomo kwambiri. Chiyembekezo changacho chamangidwa pamwazi, sindi sindikulupilapela, ndingotsamila, ndingotsamila, amama daima daima nji makristu ndiye chitandwe maziko ena maziko ena majenga maziko. Ulemu upite m'malo mwake chifukwa cha nthawi. Tatiyeni tipemphere. Atate, Mfumu ya ulemerero, tikudzanso masana ano pamaso panu monga inu Mulungu wolenga kumwamba ndi dziko, nkutilenganso ife, kutisunga ndi moyo kufika na tsiku la lero limene tili kukumbukira kholo lathu limene ili oyambitsa wa dziko lino la Malawi, Dr. Hastings Kamuzu Banda. Ambuye, zambiri zimachitika, zambiri zachitika. Tili pano Ambuye kuti pokumbukira apa tikaone zimene anachita ndi zimene ife tingachite kuti dzikoli lipite chitsogolo. Mukwezeke mu dzina la Yesu Khristu pamene tikulandira mawu anu. Amen. Amen. Mosataya nthawi timafuna kuti tigawane mawu amene akuchokera m'buku la Mbiri. Ameni. M'buku la Mbiri, monga lero tikukumbukira mbiri ya kholo lathu Kamuzu Banda amene anali woyamba kukhazikitsa maziko a dziko lino la Malawi. Ameni. Ndiye chifukwa cha zochitika zina zambiri zimene zachitika pakati pathu, ine ndabwera ndi uthenga madzulo masana wano kuti inu ndine tibwerere. Ameni. Inuyo ndine tibwerere. Ameni. Mawu anga amene ndifuna ndilankhule nanu, mukakafika ku nyumba mukayiwerenge nkhani yonseyo, koma ine ndingokhala pa vesi imodzi. Vesi yake kapena buku lake ndi la 2 Mbiri 7 vesi yake ya 14. 2 Mbiri 7 vesi yake ya 14. Ndikuwerenga. Ndipo anthu anga otchedwa dzina langa akadzichepetsa, nakapemphera, nakafuna nkhope yanga, nakatembenuka kuleka njira zawo zoyipa, pamenepo ndidzamvera mmwamba, ndi kukhululukira choyipa chawo, ndi kuchiritsa dziko lawo. Ndi kuchiritsa dziko lawo. Tipemphere. Mfumu ya ulemerero, zikomo chifukwa cha mawu awo. Tithandizireni kuti aliyense alandire monga inu mwamkonzera, mu dzina la Yesu. Ameni. Haleluya. Nkhani ili apa ndi yakubwerera. Ndi chifukwa chani ndikulankhula kuti kubwerera? Ndalankhula izi kapena ndikulankhula izi monga tonse tikudziwa, ndife mboni, tizingokumbukira mkati mwathu zimene zilipo pakadali panopa. Tikakumbukira kwa iwo ali akuluakulu zimene zimachitika nthawi ya Kamuzu ndi zimene zikuchitika panopa nzosiyana ndithu kutali. Ameni. Zasiyana bwanji? Ndikuti china chake chasokonekera. Chikadakhala kuti zinthuzo zimayenda monga maziko amene adatikhazikira kholo lathu, sikuti bwezi tikunena kuti tibwerere. Ameni. Ndalankhula izi chifukwa cha motengera ndi nyengo imene tilimo. Zikuwawa, palibe munthu amene anganena kuti zikuyenda. Ameni. Ndi nthawi zonse zinthu zikamalakwika kapena zikamawawa, ndiye kuti china chake sichinachite bwino. Ndi choncho ati? Ndiye nkhani yayikulu, Ambuye akunena kuti mukakawerenga pa vesi 13 po akufotokoza kuti ngati nditabweretsa chowawa pakati panu, ameni, kuti chisakaze, ngakhale dzombe lisakaze, china chilichonse chiwonongeke. Koma pa vesi 14 po akuti tsono ngati anthu anga otchedwa dzina langa akadzichepetsa, akadzichepetsa nakafuna nkhope yanga, nakalapa zoyipa zawo, ine kumwambako ndidzamva. Ameni. kubwerera pakati pathu, si choncho nanga? Ndiye kuti zikonzeke, nzofunika kuti tibwerere. Tikabwerera, zinthu zonse zikonzeka. Tamuuza m'bale kuti wakonzeka kubwerera iwe? Wakonzeka kubwerera iweyo? Ameni. Ndiye akuti inuyo kuchokera pansi pa mtima wanu mukalapa, kusiya choyipacho, mukasiya ndi kumvera Mbuye wanu, iyeyo adzamva mwamba. Sadzangomva kokha ayi, koma adzakhululukira inu. Ameni. Malawi, tiyenera tilape pamaso pa Mulungu kuti Mulungu atikhululukire. Kaya zili mwa mtundu wanji, kaya zili mwa mtundu wanji, zinthu sizili bwino, nkhani yake inu ndine sitidachite bwino. Tiye tibwerereni. Haleluya. Ndiye akuti ndiye iyeyo akamva kumwambako, number 1, adzakhululukira choyipa chanuchi. Amen. Muzeneba, nzotheka Mulungu kutibwezeretsa dziko lino, koma tibwerera bwanji? Pofunika kuti tilape. Kaya zili mwa mtundu wanji, kaya zili mwa mtundu wanji, pofunika kuti tilape, tibwerere. Tikabwerera, Mbuye wathu kumwambako adzamva nakhululukira mphulupulu zathu. Ndiye nkhani ikunena ili apo, ikunena kuti adzakhululukira, ndipo atakhululukira sadzangokhululukira ayi, koma adzachiritsanso dziko lathu. Ameni. Akhululukira iwe ngati munthu, komanso chifukwa choti iweyo wadzichepetsa pamaso pa Mulungu, iyeyo adzakhululukira ngakhale dziko lonse. Ameni. Tamuuza m'baleyo kuti nzotheka kuti iwe ukalapa zenizeni kuti Mulungu akhululukire dziko la Malawi, libwerere pa maziko amene kholo lathu lidakhazikitsa. Ndikonda Mlungu bomba mbuye wanga amba pemphero pemphero ndikulira kwanga namache teleza kutundira andithandiza ndithandiza nani ulutsa. Ndi mawu amenewa ndimafuna kuti ndikupempheni, abale ndi alongo, kaya zili motani, tivomereze kuti sitinachite bwino. Ameni. Ndati tivomereze kuti sitidatani kodi, koma nzotheka kuti tichitenso bwanji? Tamuuza m'bale, nzotheka kuti tikhoza kubwereranso chifukwa tili ndi Mulungu wathu, tili ndi Mulungu wathu mwamphamvu amene ife tikalapa amamva nkutikhululukira ndi kuchiritsa dziko lathu. Dziko la Malawi lufuna kuti lichiritsidwe. Ndi mawu ochepa amenewa ndimafuna kuti ndikupempheni pamene mulipo kuti muyimirire, mumuuze Mulungu wanu, chifukwa nzotheka kuti wena sangapemphere kapena wena sangamuuze Mulungu. Iwe wekha ndikukhudzika mtima wako ndikumuuza Mulungu, Mulungu nkuchiritsa dzikoli. Chimene tikufuna ife, zinthu zisinthe m'Malawi. Ndikupempheni pamene mulipo kuti tiyimirire, tipemphe kwa Mulungu chikhululukiro, komanso timuuze kuti monga mama wake, chifukwa ife tikachita mbali yathu, Mulunguyo achitanso mbali yake, chifukwa tifuna dziko lathu lichire. Ameni. Ndinasokera kutali, ndinadya ndi nguluwe, ntchito zanga zomwe ndachimwazo, Mbuyanga mukhululuke. Nyali yanga yomwe inazima, e muiyatsenso. Moyo wanga mutenge, ndikhale tu wanu wanu. Ndilandile. Chonde ndabwerera, ndabwerera kwana mbuye, mbuye, mbuye. Chonde ndilandile, ndilandileni, ndilandileni, ambuye. Chonde ndabwere, ndabwerera wa ndabwerera kwana mbuye. Chonde ndilandile. Pamene ndikupemphera, inunso pamenepo pa inu nokha muzipemphera. Chonde, sifunika kuti tibwerere kwa Mulungu, tibwerere kwa Mulungu wathu, tibwerere kwa Mulengi wathu kuti achiritse dziko lathu. Tipemphere. Tate, mu dzina la Yesu, mfumu ya ulemerero, mwini chilengedwe kumwamba ndi dziko lapansi, pamene mamulenga munthu, iniyo mudalankhula mawu anu kuti iweyo ndiwe wodala, ndipo mtamulenga kukhala wodala iyeyo. Mbuye wanga, ndi mawu otsimikizika, palibe wina amene angatsutse. Koma nanga chifukwa chani lero tili kakasi? Chifukwa chani lero tili usauka? Chifukwa chani lero zinthu sizili bwino? Sikutanthauza kuti pena pake, Ambuye, sitinachite bwino. Ambuye, tikudza pamaso pano monga mwa mawu anu, Yehova, kuti ife tikalapa ndikubwerera kwa inu, ndikufuna nkhope yanu, ndikusiya choyipa, inu mudzamva mwamba. Ambuye, tili pano, imvani kulira kwathu. Taperewera ndithu, dziko la Malawi laperewera ndithu. Tapalamula pamaso pano, chifukwa chake choyipa ichi chatikwera. Mbuye wanga, tikupemphera inu okoma mtima amene simuwerengera mphulupulu zathu. Jehova, tadza pamaso pano monganso mwana olowerera atalowera nakasakaza zile zonse zimene mutampatsa, atakumbukira anabwerera, atabwerera inu mudamulandiranso. Ambuye, dziko la Malawi lidali la mkaka ndi uchi, pano zinthu sizili bwino. Ambuye, tikudziwa sitinachite bwino. Ambuye, tikudza pamaso pano, tikhululukireni, tiyotsereni chosalungamacho. Mbuye wanga, tabwerera. Mbuye wanga, tabwerera. Tifuna inu mulowerere mnyengo izi kuti ufulu ndi mtendere uja komanso chimwemwe chija chikapitirire pakati pathu. Mukwezeke, mutamandike, mfumu ya ulemerero, popeza mdalankhula m'mawu anu, Mariko 11 verse 24, kuti mukapempha, mukhale nacho chokhumba, mukachipempha ndi kuchipempherera, khulupirirani kuti mwachilandira ndipo mudzakhala nacho. Ambuye, tikuti zikomo chifukwa tapempha, mbuye wanga, chikhululukiro kwa inu. Ambuye, tikuti zikomo chifukwa kuti inu mwabva mmwamba. Ambuye, tikuti zikomo kuti inu mwatikhululukira. Ambuye, tikuti zikomo popeza mwachiritsanso Malawi. Ambuye, mulemekezeke, mutamandike mzonse. Mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu, mfumu ya ulemerero, tapemphera, ameni. Mwakumbutsana, tilitu pa mapemphero yokondwerera mtsogoleri woyamba wa dziko lino la Malawi, Dr Hastings Kamuzu Banda. Poti wenanu mwatibadwa teteleli, simungavipenye, simungavidziwe vambiri vitimavipenya vyodanjatitsa niwo. Tsono apurezidenti oyambawo ankakonda nyimbo ina yake, 170. Nyimbo imeneyi ndiyo imene titseke nayo, ndipo tikatseka tilandira mdalitso. Tikalandira mdalitso padzakhala zolankhula. Olemekezeka athu achimoto 170, mmawa tizifesa mbewu zakukoma msana ndi usiku, tizifesa momwe nyengo za masika, tidzatema munda, tidzabwera tonse ndi zipatsozo. Ngati tingathe komalizikwe nkwene timbe mchitumbuka, ngati zingatheke, tiyeni tiyimirire, tiyimirire. Ichamati tidzamwemwetera eya ndi mbezo. Tiye tiyimirire. Mawa tizifesa mbewu zakukoma msana ndi usiku, tizifesa momwe nyengo ya masika, tidzatema munda, tidzabwera tonse ndi zipatso, ndi zipatso, ndi zipatso, oh, ndi zipatso. Tidzabwera, tidzabwera tonse ndi zipatso, ndi zipatso, ndi zipatso, oh, ndi zipatso. Tidzabwera tonse ndi zipatso, tizifesa mzuka, tizifesa mchuzi, sitiopa ife tambo lichisanu atatu masika ntchito zizidata, tizabwera tonse ndizipatso, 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 oh, ndizipatso. Tidzabwera tonse ndizipatso, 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 oh, ndizipatso. Tidzabwera, tidzabwera tonse ndizipatso. Tingolila kaya koma tidzapesa mbeu za Ambuye, ntchito za Yesu adzachotsa msozi, adzatilandira, tidzabwera tonse ndizipatso, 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 oh, ndizipatso. Tidzabwera, tidzabwera tonse ndizipatso, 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 oh, ndizipatso. Tidzabwera, tidzabwera tonse ndizipatso. Ija tidzamwemwetera, titsogolera amene mungathe pokapo. Tidzamwemwetera ndikuvilonga, Oh, pakuvilonga, oh, pakuvilonga. Tidzamwemwetera, tidzamwemwetera, pakuvilonga. Longa. Oh, pakuvilonga. Tidzamwemwetera, tidzamwemwetera, pakuvilonga, eh, pakuvilonga, oh, pakuvilonga. Tidzamwemwetera, Ndipo landirani mdalitso wa Ambuye ndi kupita kumadera konse kumene tachokera ndi kuchita mtendere, ndi kupita kumadera konse kumene tachokera ndi kupereka umodzi, ndi kupita kumadera konse kumene tachokera ndi kusonyeza chikondi chimene Chauta adationetsera mwa Yesu Khristu, kuti ifenso tikawapatse iwo naona mwa ife Mulungu mwa zochita zathu. Chisomo cha Mbuye wathu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate motsogozedwa ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu, abale okondedwa, kuyambira tsopano kufikira na nthawi za nthawi. Amen. Tikhale. Yehova mbusa wanga ndilibe andikone bwinodi mumsimu inu naimbali kumatiade andi era inu ndi moyo wanga wanga ulimiza. Apurezidenti athu a dziko lino la Malawi achinamba 6, komanso amene ndinu purezidenti wa chipani cha Malawi Congress, omiwa athu a Monica Chakwera, mama amama Dr. Cecilia Tamanda Tamanda, official hostess nthawi imeneyo, amene ife timakunyadirani, muzidziwa mmenepo ulemu wanu. A secretary general achipani cha Malawi Congress Party a Richard Chimwendo, yawo ndikumbukire ndi mchungu omwewo basi oteleja popo. Leader of opposition wachichola akuluakulu, sinzitha ndima ulemu yonse akhale mmwemo. Pa nthawi ino ndibwezere kwa azathu, chifukwa gawo limene latsala latsopano ndi la zolankhula. Ndiye nditula kwa azanga amene anayamba koyambirira kuja kuti tsopano atenge maiki ndi kutenga gawo limeneli la zolankhula. Koma zikomo kuti mwakhala anthu abata, komanso zikomo chifukwa cha nthawi yonse imeneyi. Zikomo. Kwacha! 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 Kamuzu! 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 Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Zikomo kwambiri. President, tithokoze kuti mwalemekeza mwambo umenewu kudzakhala nafe tsiku. Tithokoze mwapaderadera mama Monica Chakwera chifukwa chotilemekeza. Mwapaderadera mundilole ndithokoze olemekezeka a Richard Chimwendo Banda amene ndi mlembi wamkulu wa chipani chathu cha Malawi Congress Party. Palinso pano olemekezeka a Simplex Chithyola Banda, leader of opposition in parliament. Mwapaderadera mundilole ndizindikire kupezeka kwa amama Cecilia Kadzamira amene ndi mayi wathu, mayi wa fuko la Malawi. Mundilole ndilemekezenso kupezeka kwa treasurer general komanso mamemba onse a chipani cha Malawi Congress Party amene. Mundilole ndilemekezenso akuluakulu a chipani kuchokera ku region, ku district, ku constituency mpaka na ku ma area amene muli pano. A president, mndandanda ndi wautali monga ananena, mundilole tidzimaliza mkati mwa ndime. Msonkhano takumana pano lero ndikukumbukira kapena kukondwerera moyo wa Dr. Banda amene anali president woyamba wa dziko lino komanso amene ndi tate wa chipani cha Malawi Congress Party. Pali kanthu kena ngati munthu ndinaphunzira kwa Dr. Banda ndi malo amene takhala ano. Ngati kholo ankaganiza kuti tsiku lina lake ndidzachoka, ana anga asamadzasowe pokhala. A president, mundichitira umboni kuti ndi zinthu zambiri zimene anthu atchula, koma atchule, koma adzatchula, koma Koma ine ndangonenako chokhacho. Chimandikumbutsa wina wolemba amene analemba manena kuti kukanakhala kuti mitengo yonse ndi mtengo umodzi, ukanakhala waukulu bwa? Kukanakhala kuti nyanja zonse ndi nyanja imodzi, ikanakhala yayikulu bwa? Chabwino, kukanakhala kuti nkhwangwa zonse ndi nkhwangwa imodzi, ikanakhala yayikulu bwanji? Nanga chabwino, kukanakhala kuti anthu onse ndi munthu mmodzi, akanakhala wamkulu bwanji? Ndiye mukanaganiza choncho, a President amanena kuti chimunthu chachikulucho chikanatenga nkhwangwa yayikuluyo ndikudula mtengo waukuluwo ndikugwera mu nyanja yayikuluwo, pachichewa amati mkuvu eti, ukanakhala waukulu bwanji? Waukulu eti? Ndi zimene ndimaona mwa inu a President. Zochepa zimene mumaloza m'maso mwa anthu zimatanthauzira zinthu zambiri. Chauta azikudalitsani. Lero mndandanda wa anyamata amene akukutumikirani pamwambono, sindili ndekha. Ine ndi Maxwell Mjemu, MP wa Malawi Congress Party kuchokera kumpoto kwa Mombasa. Sindili ndekha, ndili ndi anzanga awiri ali ndi pakamwa, azitchula okha. Zikomo kwambiri. Ulemu wanu wa President, ine ndine mwana wanu ane Namani Chibwana, MP kuja kudowa Central kumponera, amenenso ndili director wa Religious Affairs, moti mwambo unaliko lero wa President unali wa mu office mwanga. Tikulimbikitseni President kuti ife ana anu tonse amene tikutumikira lero ndife ma MP anu kuja ku Parliament. Kwacha! Kwacha! Kamuzu! Kamuzu! Moni ndi ulemu, bwana President. Ine ndi mmodzi mwa anyamata anu amene tikutumikira pano kuchokera komwe ku Kasungu Central Constituency. Bwana, kwathuko timafuna tinene kuti dzungu lophimbira tatsegula, poti ulendo wa 2030 wayambika. Kwacha! Kwacha! Ndimafuna ndimpemphe mnyamata mzanga Maxwell kuti atitenge mgawo la ma speech. Zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! President, chinawakomera anzanga oyendetsa mwambo kuti anthu asanalankhule akupatse mkoni magule ochepa. Ndilole munyengo ino ndingolola magule awiri okha ayimbe ndi kuvina, koma mwachangu, ndikutuleni mukamachedwetsa. A President, magule ali pano ndi ambiri, koma ndikupatsireni chimdidi. Chimdidi pachachichokera kuti. Zikomo kwambiri, a President. Kuli chididi chili pampa. Chididi chili kuti? Pamene azimayi akumudzi kwathu achimdidi akulowa m'bwalo, anzathu achinana kuchokera ku Mtandire, tikonzekere mosunga nthawi. Ayi, apo pasi nthawi imene muli kalipesa kwabwana. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri makolo, zikomo kwambiri. Chinana mtandire, chinana mtandire, chiyandikire. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Mayi Bota, mayi Muhango, ma district chair leader ku Kasungu, timakunyadirani. Zikomo kwambiri ndi azimayi onse. Pamene chinana chakumtandire chikulowa mbwalo, pali uthenga uwu ndizinena mobwerezabwereza poti mphini yobwereza imawala. Tikachoka pano pasapezeke wina okwera njinga kapena galimoto kapena akavalo. Apurezidenti akhala okayika nkhata, tonse tiwaperekeze. Tonse tikhala tikuyenda mwamphamvu monyadira chipani chachikulu kwambiri m'Malawi muno cha Malawi Congress Party pamene president wathu akukayika nkhata. Azimayi achinana, tisangalatseni, nthawi ino ndi yanu. Zikomo kwambiri. Bwana President, mundilole pa nthawi ino kunena kuti timveko zoyankhulayankhula, ndipo masanano amene akhala akutipitirizira ma speeches athu ndi munthu wochokera ku banja la Dr. Hastings Kamuzu Banda, atate wa fuko la Malawi, ndipo amene atiyankhule mu nyengo ino ndi Dr. Enti Mphepo. Zikomo kwambiri. Poyamba ngati ndipereke ulemu kwa iwo amene ali oyenera kulandira ulemu nthawi ino yamasana. Poyamba ndi President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, amene ali wa Malawi Congress Party komanso president wa number 6 wa dziko la Malawi. Kachiwiri, ndipereke ulemu kwa Mayi Monica Chakwera, amene ali former first lady wa dziko la Malawi. Ndikufunanso kuti ndipereke ulemu wapadera kwa Mama C Tamanda Kadzamira, amene anali official hostess wa Dr. Hastings Kamuzu Banda ndipo adagwira naye ntchito kwa zaka zambiri kuchoka ma 1950s. Komanso ndifuna ndipereke ulemu kwa Secretary General wa Malawi Congress Party, Abambo Richard Chimwendo Banda, komanso a Leader of Opposition in Parliament, a Simplex Chithyola Banda. Komanso ndipereke ulemu kwa mamembala onse a National Executive Committee ya Malawi Congress Party, onse amene ali pano, mulandire ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa anzanga amene achoka ku Kasungu kuti tidzakhalire kumwambo uno. Komanso ndifuna ndipereke ulemu kwa inu nonse amene mwabwera kuti mudzakhale nafe mwambo uwu wolemekeza ngwazi Dr. H Kamuzu Banda. Ine ndilankhula m'malo mwa mabanja awiri: oyambirira, banja la kwa Mphonongo ndi kwa Chayamba, kumene kuli kwawo kwa Dr. Hastings Kamuzu Banda koma kwa abambo awo. Ndilankhuliranso banja la kwa Chiwengo kumchenga kuKasungu, kumene kuli kutali kwawo kwa Dr. Hastings Kamuzu Banda kwa amayi awo. Chachikulu chimene ndichite ine pano kuthokoza. Poyamba ndifuna ndithokoze Mulungu wakumwamba chifukwa cha zodabwitsa zimene adachita m'banja lathu, kuti adabweretsa munthu wolimba mtima amene adagwira ntchito yotamandika posintha ndale za dziko la Malawi komanso maiko ena amuno mu Africa. Monga ambiri a inu mukudziwa, angwazi adabadwa pakati pa zaka za 1896 ndi 1900. Nthawi imeneyi idali nthawi yovuta kwambiri pambiri ya dziko lonse lapansi, makamaka kwa anthu akuda, chifukwa kwa zaka zopitirira 400 anthu akuda amatengedwa kupita ku ukapolo, amagwiridwa kuwoloka nyanja ya Malawi kupita ku Zanzibar, kumene kunali msika waukulu wa akapolo. Ndipo ndi nthawi imeneyi pamene dziko lidali litakulukutika, anthu akuvutika, ali ndi mantha chifukwa cha ambanda amene amagwira ku ukapolo, pamene Mulungu wakumwamba adakonza kuti mwana abadwe ku banja la David Chifensanga Mphonongo Banda ku Mtunthama. Mwana ameneyi amene patapita zaka adayenda wapansi kuchokera ku Kasungu kupita ku Zimbabwe, kapena kuti ku Harare, kumene adagwira ntchito ku chipatala kwa zaka zingapo. Ndipo adachokera kumeneko kupita ku South Africa, ndipo atachoka ku South Africa adapita ku America, kumene adakaphunzira ku masukulu osiyanasiyana. Kenako adapita ku United Kingdom, kapena kuti ku Mangalande, kumene amaphunziranso, adatenganso maphunziro osiyanasiyana, makamaka audokotala. Koma kumenekonso adagwira ntchito ya udokotala ife adakhazikitsa chipatala chake. Chodabwitsa nchakuti mchaka cha 1945 ku Manchester kudachitika msonkhano wa akuluakulu amene adali wodandaula kuti anthu akuda akuzunzika ku Africa komanso maiko onse a dziko lapansi. Ndipo ndi nthawi imeneyi, msonkhano umeneyi, kumene kudali anthu ngati Marcus Garvey, Jomo Kenyatta aku Kenya, kudali a Kenneth Kaunda, ngakhalenso aja aku Ghana, Osagyefo, adalinso ku msonkhano umenewo. Ndipo kumeneko kumene adapangana kuti tidzagwire ntchito yopulumutsa anthu akuda ku Africa komanso ku maiko osiyanasiyana. Ndipo ndiye chifukwa chake atamva kuyitanidwa mchaka cha 1957 kuti abwere kuno ku Malawi adzatsogolere nkhondo yomenyana ndi atsamunda, Kamuzu sadakane ayi, chifukwa adali kale pa ntchito imeneyi yopulumutsa anthu akuda, makamakanso anthu a dziko lino la Malawi. Muzonsezi tikuona mkono wa Mulungu, ndipo Mulungu amachita zimenezi nthawi zonse. Tikamawerenga Baibulo, ambiri a inu mumawerenga Baibulo, timamva zambiri ya Abrahamu. Mulungu ataona kufunika kopulumutsa anthu a dziko lapansi, adasankha munthu mmodzi, Abrahamu, kuti akakhale tate wa mtundu wa Israeli umene adzagwiritse ntchito kuti Yesu adzabwere pa dziko lapansi. Mukawerenganso nkhani ya ana Israeli ku Igupto, timamva nkhani ya Mose, kuti ana a Israeli atakulukutika, atavutika, atazunzika, Mulungu adatuma mnyamata Mose, ndipo kwa zaka 40 Mose adakhala ku nkhalango. Koma itakwana nthawi, Mulungu adamuyitana ndipo adagwira ntchito yopulumutsa ana a Israeli ukapolo. Angwazi adakhalanso zaka kupitirira 40 ali kunja kwa dziko lino, ndipo atabwera adatsogolera ntchito yogonjetsa atsamunda ndi kuwathamangitsa, chifukwa adali anthu amene amapondereza anthu akuda, makamakaso ife kuno ku Malawi. Kachiwiri, ndifuna ndithokoze anthu amene adali mchipani chija cha Nyasaland African Congress chimene chinakhazikitsidwa chaka cha 1944. Angwazi adali mbali imodzi ya chipani cha Nyasaland African Congress. Mwina achinyamata timanamizidwa kuti anthu amanena kuti aKamuzu adabwera kudzapanga hijack ndale za kumalawi. Ayi, sizoona ayi. Kuchoka ma 1940s Angwazi amapereka ndalama ku chipani cha Nyasaland African Congress, kumene kudali anthu a Charles Matinga, a Frederick Sangala, anthu aja mmaona pa ndalama aja. Angwazi adathandizira chipani chimenechi chakuti chikhazikike. Ndipo mmene chipani cha Malawi Congress Party chimakayamba mchaka cha 1959, nkuti Angwazi atayenda nacho chipani cha Nyasaland African Congress, ndipo adachithandiza, adagwira ntchito kuti Malawi apulumutsidwe ku singa ya utsamunda. Monga mukumbukira kuti adakhazikitsa, azungu adakhazikitsa chichamati chitaganya cha Rhodesia and Nyasaland. Ndithokoze iwo amene alipo akadali moyo, mamembala a Nyasaland African Congress. Ena ndi mama Dr Cecilia Kadzamira, amene anali mbali imodzi ya anthu amene anali mchipani cha Nyasaland African Congress, ndipo mwachisomo chake Mulungu wawasunga mpaka tsiku la lero. Aliponso ena ambiri, kaya kuMangochi, kuNkhata Bay, kuKaronga ndi madera osiyanasiyana, anthu amene adali mchipani cha Malawi cha Nyasaland African Congress, ndipo ndi amene adayitana Kamuzu kuti abwere adzagwire ntchito yolimbana ndazo. Komanso kachitatu, ndithokoze chipani cha Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party Chidakhazikitsidwa mu 1959 chipani cha Nyasaland African Congress atachithetsa azungu, ndipo ndi chipani chimenechi chimene chidagwira ntchito yotamandika mpaka na Angwazi adatuluka ku ndende pa 1 April 1960, chifukwa chakuti chipani chimenechi chidayatsa moto Malawi muno, ndipo anthu adagwira ntchito mpaka na azungu adachita mantha, Kamuzu kumutulutsa ku ndende kuti adzapitirize kugwira ntchito yopulumutsa mtundu wa Malawi. Komanso osayiwala kuti Angwazi atagonjetsa chitaganya mchaka cha 1963 ndipo mchaka cha 1964 tinalandira ufulu wodzilamulira, padali mavuto ambiri amene adakumana nawo. Mukumbukira za cabinet crisis ya 1964, mukumbukira za anthu achifwamba amene adayamba nkhondo mchaka cha 1965, komanso adayambanso nkhondo ena mchaka cha 1967 chakumwanza uku. Padali mavuto osiyanasiyana amene Angwazi adakumana nawo pamene amatsogolera dziko lino. Padali adani akunja komanso padali adani amkati, koma ndi chipani cha Malawi Congress Party chimene chidawathandiza Angwazi kugwira nawo ntchito. Ada mudakhala nga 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 pambuyo pa boma la dziko la Malawi komanso chipani cha komanso utsogoleri wa Dr. H Kamuzu Banda. Inuyo tikuthokozeni chifukwa cha zonse zimene mwakhala mukuchita, komanso mwasunga chipani kuchoka nthawi ija Angwazi adatayika kufika pano, chipani mwachisunga ndiye. Pomaliza, ndifuna ndithokoze nonse amene mwabwera, mwatichitira ulemu. Mukanapanda kubwera, mwambo uwu sukanakhala wosangalatsa, sukanakhala waphindu, koma kubwera kwanu ndi chinthu chofunika kwambiri. Pomaliza, ndipereke uthenga kwa inu achinyamata, kwa inu achinyamata. Chipani ichi ndi chipani chokhazikika. Chipani ichi si briefcase party. Chipani ichi sichongoti anthu kungokumana pena pake basi kuganiza kuti pange chipani. Ndi chipani chimene chidagwira ntchito yopulumutsa dziko la Malawi. Ndi chipani chimene chidagwira ntchito yosamalira anthu mdziko lino la Malawi. Ku Malawi kuno sikunakhale njala ngati imene tikuiona pano kwa zaka 31. Ku Malawi kuno kudalibe mkhalidwe wosankhana mitundu ngati imene tikuona pano. Ku Malawi kuno kudalibe mkhalidwe waumbanda, kumaphana anthu, zimene sizimachitika nthawi ya Angwazi. Angwazi adasamalira dziko lino. Ndi pempho langa kwa inu achinyamata kuti keep the values of Dr. Hastings Kamuzu Banda. Angwazi adali ndi fundo zinayi: umodzi, kukhulupirika, kumvera ndi kusunga mwambo. Chimenechi chimene chidasunga dziko la Malawi. Inu achinyamata mukhale ambassadors, mukhale akazembe pakati pa achinyamata azanu osunga mtendere mdziko lino la Malawi. Makamakaso dziwani, anthu ali kuno tsiku lina adzatha. Inuyo ndinu atsogolera chipani chimenechi. Angwazi pomanga headquarters adaona zaka 200, zaka 300, zaka 400 kuti chipani cha Malawi Congress Party, chimalawi cha Congress, chipani cha Malawi Congress Party chidzakhalapo. Ndipo ndipempho langa kuti musamakhala anthu oyendayenda. Sungani chipani chimene Angwazi adakusiyirani. Ndi chipani cha chimenechi. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Inu sukulu zonse, zonse zimene, misewu yonse, zipatala zonse, nyumba za magetsi, kapichila yonse. One, two, one, two, one, two. Zikomo kwambiri akubanja chifukwa chotilimbikitsa pano. Ndimati ndiyitane nkhalakale pandale amene ndi munthu amene satekeseka ngakhale Mphepo zitaomba bwanji. Olemekezeka Bambo Sulamoyo, kuti mutiyankhule. Zikomo. Your Excellency, the President of the Malawi Congress Party, Dr. McCarthy Chakwera, omwenso dzana mnali President wa number 6 wa dziko lino la Malawi. Ulemu, Madam Monica Chakwera, the former First Lady of this great republic of Malawi. Ulemu wanu, Mama Dr. C. Tamanda Kadzamira, amene for a long time mnali official government hostess. Ulemu wanu, a Secretary General a chipani cha Malawi Congress Party, Honorable Richard Chimwendo Banda, Bulldozer, komanso ndi onse mwatsagana nawo kuchokera ku National Executive Committee of the Malawi Congress Party. A President, ndikuthokozeni. Andipatsa title ina mmene ndimandathenga dzulo, akuti inu ndinu a veteran, ndipo tilankhula pano ngati veteran kukumbutsani nonse muli pano. Ena inu mnali msanabadwe ma 1958, ena inu mnali msanabadwe 1997 pamene Angwazi amatisiya. Zitukuko mukuzionazi, ena anu mangoganiza kuti zinakuchoka kumwamba, koma ndikuwuzani zingapo zimene anachita Angwazi ali pa ulamuliro wawo. Choyambirira ndichi: African National Congress, chimene chinali chipani m'Malawi muno, atachitetsa azungu pa 3 March 1959, Angwazi ndowatsatira nkhaninkhani adamangidwa, ndipo Angwazi anatumizidwa ku Gweru Prison ku Southern Rhodesia, kumene kuti Zimbabwe masiku ano. Angwazi sanakukhala ngati mkaidi kumeneko ayi, koma anali ndi maloto. Maloto awo akuluakulu analipo atatu: kusamutsa likulu la dziko lino kuchoka ku Zomba kubwera kuno ku Lilongwe, kumanga University of Malawi. Dziwani ichi: at the time of independence, magraduate m'Malawi muno adali owerengeka. Mmene timamva nthawi imeneyo, adalipo 24, including the late Right Honorable JZU Tembo. Ndipo Angwazi adaona kuti nkofunikira kuti ntchito zambiri zimene amagwira azungu, koma achimalawi agwire, koma apite ku sukulu. Loto lachitatu, kumanga msewu wa M1 kuchoka ku Zomba kudzafika ku Lilongwe, kuphatikizaponso Lakeshore Road imene timadzera ku Salima pita Nkhotakota mpaka na ku Mzuzu. Ndipo izi zidachitika. M1 Road inamangidwa, unatha msewu umenewu 1970. Angwazi adali munthu wokhulupirira quality, ngati mmenso akukhulupirira quality a Dr. Chakwera. Macontractor adalemba atatu kuti amange msewu umenewu. Contractor woyamba kuchoka ku Zomba kufika ku Liwonde anali Dominion Earthworks. From Liwonde to Dedza, a company called Jegidek. Ena inu amene madziwako ku Ntcheu paja pali Puma filling station, kumapita ku Blantyre kuseri kuja, Amati kwa Jekitech. Jekitech ija ndi chidule kuti General Construction Dragages MOK Consortium. Ndimene idali kampani imene idamanga msewu umene uja kuchokera ku Liwonde ukafika ku Dedza, kuchoka ku Dedza udzafika kuno ku Lilongwe. Another great company, W&C French. Ndi chifukwa ya msewu umenewu wakhala over 50 years. Inde, wakumbika tsopano, ngasiwatopa, koma quality ya msewu umenewu adatenga international standards. Project yayikulu yoyamba ya Ngwazi imeneyo, capital. A British anakana kupereka mathandizo, ma German anakana kupereka thandizo. It was only the South African government imene idapereka ndalama kuti tiyambe kumanga capital iyi. Zinali ndalama zochepa nthawi imeneyo, komano ndi ndalama zimenezo Ministry of Works idayamba kuchoka kuzomba kufuna kuno kufika kuno kulilo msewu wakuti John Chilembwe, tsopano ife timati Chilambula Road. Ma buildings maona okuwa anali woyambirira upstairs mulilongwe muno, tinkatchula kuti functional buildings, kumene ma technocrats onse amagwira ntchito zokozanso Capitol Hill. Chokondweretsa nchakuti ntchito yonse yomanga Capitol idatha mwadongosolo, ndipo mwezi wa January 1975 Angwazi amachokera ku state visit ku Zambia, nkuchita land kumene kuti ku Air Wing. Ndiye dalitu airport kulilongwe muno, koma the first airport ndi ku Area 9. Inachoka pa Area 9 kupita ku nene kuti ku Air Wing, kuchoka ku Air Wing pamene inapita ku Kamuzu International Airport imene inatsekulira 1983. 1975 January, Angwazi declared Lilongwe as the capital city of Malawi. Panali mabungwe amene amaonetsetsa kuti zonse zichitike mwadongosolo. Tinali ndi Capital City Development Corporation imene imachita maplani onse okonza ma area osiyanasiyana, misewu yonse imene tikuonayi. Ndipo sadayiwale Angwazi kuti ndipanga izi komanso timange likulu la chipani cha Malawi Congress Party pamene tili lero. Malo ano msamangoona uko apita kumasuwitiya. Malo ano akuchokera uko ukafika kumsewu uko kutsogoloko kunali Youth House, koma 1993 during Operation Bwezani building iyi inaonekera, inali state of the art. Mama alipompano ofesi muona pamwambapo, iyo inali ya Ngwazi. Munali lift tu mkatimu, munali conference, oval conference. Muzipitako kuyang'ana mwamba muja, osama mukubwerera pansi pano. State of the art ya building iyi. Zimene tichite building nena komaliza, china anachita Ngwazi pozindikira kuti road transport is very costly, anamanga njanji kuchokera ku Salima kupita ku Mchinji. Chairman wa Malawi Canada Railways Development Project anali malemu Right Honorable JZU Tembo. Project manager was this one. I can challenge you, makamaka ino akwathu ku Fort Manning, ku Mchinji, kumene akalekezera njanji kumalire ndi Zambia, mukaona ma concrete sleepers pamene mamagona njanji. Kuitamaliza tsopano 1982 kumanga njanji imeneyi, sleeper yoyamba Right Honorable JZ Newton, sleeper number 2 mtundawu kumabwera ena. Izi ndi zina ntchito zimene adagwira Angwazi. Osati pokhapo, naonanso ku agriculture. Zomvetsa chisoni kuti mafamu onse aja, press farming, agriculture, press farming, general farming ndi ena otero, adatha. ADMARC idatha. Koma nthawi ya Ngwazi, ADMARC was vibrant. Alongside ADMARC kunali Press Produce imene amagulaso mbewu mopikisana ndi ADMARC. Ndipo adayambitsanso industry ya mkaka, Malawi Dairy Industries. First cargo plane, ndege yoyamba inyamula katundu yochita land pa Kamuzu International Airport, idali ndege imene idanyamula ng'ombe kuchokera ku Canada kubwera nazo ku Capital Hill Dairy Farm, kuja kuti kukumbali road kuja. Imene ija idali dairy farm, koma akanganyawa adayigulitsa mochipa zedi. Mzulu ali kumeneko is minting billions, and yet kumene kuja inali dairy farm ya boma. Zina mwa zikuluzikulu zimene Angwazi adachita. Majamo, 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 majamo. Ndatsala pang'ono kumaliza. Mkawerenga Baibulo, Masalimo 116 ndime yake ya 12, Davide adadzifunsa funso: ndidzabwezera Yehova chiyani kamba ka zabwino zonse andichitirazi? Tsono ine ndimati titere: anthu tonse tasonkhana pano, tidzabwezera chiyani Angwazi pa zokoma zonse atichitira m'Malawi? Ine matero ndachita suggest zinthu zinayi. Choyamba nchakuti, a President, let us take a deliberate move to decarbonize the mentality of some of our leaders, particularly those suffering from mental stujoma. Chimene tinauza kuti wanyoti stooge, ndimayigwiritsa kwambiri nthawi yamba. Stooge nikuti lero apezeka pano, mawa akapezeka uko. Anatchula panzakaja kuti inu makapanga chinyamata osabango chita zachisawawa ayi. Mwana wa mchewa amalimbikira wake mpano wa mbewa. Chachiwiri, anatchula panzangaja ngondya zinayi zachipani: umodzi, kukhulupirika, kumvera, makamaka kusunga mwambo mchipani. Tendi zaphunzitsana m'makukamo zofunika kwake kwa zimenezi. Chachitatu, tiye tiyesetse malo ano akonzedwe. Zomvetsa chisoni kuti 33 years down the road, the building remains desolate. Tiye tigwirizane manja, tikonzenso ofesi, tiyibwezere mmene idachitira. Congress muna fadili naye. Mutilole amayi. Wacha. Zikomo kwambiri ulipatsa mpata kuti tilankhule, koma ngati veteran ndimafuna ndizikamba zambiri zina kuti muzidziwamo. Thank you so much, Your Excellency. Wacha. Wacha. Imasunga chikhalidwe ndi mbiri. Eti. Imasunga mudzi, bata, ubale ndi mbiri. Zikomo kwambiri bambo athu chifukwa cha mbiri yolemekezeka imene. Mafuna ndinene kanthu kena kamene ananena bambo athu, ndiye nkhani ya chipani. Right? Chipani kuno ku Malawi, a President, mundimvera chisoni. Chipani kuno ku Malawi ndimadziwa chimodzi, ndiye Malawi Congress Party. Kutanthauzira kosavuta kwambiri, akati chipani amanena ngati gulu la anthu amasomphenya amodzi. Atha kunena kuti chipani, kampani kapena, koma chipani ndi chimodzi cha Malawi Congress Party, ndi chimene kumakhala NEC kukambirana, kupanga chiganizo kuti lero tipanga izi mmene zilili pano. Zinazi, bwana, timaona sizipani, koma zina zomakambirana kuti Ndawamuna ndi wakazi eti. Kwacha! A president, timulole wandakatulo sangasanga. Nyamata anali ndi uthenga kwa anthu ali pano. Nyamata, zikomo kwambiri. Uchite changu chifukwa nthawi yachita ntchito. Zikomo. Zikomo kwambiri. Kuno ndi ku Malawi Stadium. Malawi Congress Party idakalipo ndi yomwe ija. Andakatulo ali bwalo, azimayi achinana akonzekere. Zikomo kwambiri. Malawi Congress Party ndi yomwe ija, sikusintha. Ma player wonse adakalipo chimodzimodzi. Choncho kusogola amene akusewerabe ndi yomwe uja, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Jersey number 7 amene Richard Chimwendo Banda, jersey number 8 Simplex Banda, jersey number 9 amene alipo tikuona ni Moses Kunkuyu, mnyamata wambalibali wake msambali. Jersey number 14 amene alipo tikudzaona chakumanzere Monica Changana muno leza kusema pomwepo. Jesse Kamwira alipopo, Chimona Sendeza alipopo, komanso Chimwanga Banda alipopo, ulemfuta Sungama ali pomwepo. Malinga ndi nthawi, alifariki mpira uyambe. Patrick Second Chondola ali pomwepo. Malinga ndi nthawi, uthenga wachokera ma sponsors athu. Wacha wacha freedom, oh oh, tende. Mama and I, amama ndine. Chocho mpira akuti uyambe, kuyamba msangamsanga. Akutsapira tsopano Richard Chimwendo Banda, kutsampasira chakumanzere. Nyamata kuthamangako Chimwanga, kubweza ni mwendo wa manzere, kusapira chakusogolo, kusapasa Dr. Ras Makape Chakwera, pikako chidale kwa Kunkuyu, kusungulira ngati nguli kusema mwahuta kuti mpira upita kusogolo. Anapita kwa Joshua Marango komanika chayang'ana muno, kutsapita bwinobwino. Alifali kumuona kuti wambali ina adali offside, adali offside. Pamene tikukumbukira Kamuzu Banda, anthu akukumbukiranso Chakwera. Fungo la chimanga likumveka koma anthu sakudya nsima. Ndalama zikusowa, mulimi walira m'Malawi. Malonda afudi afodya afuta m'Malawi. Anthu akugonera mbatata ndi chimanga chokazinga. Akupita Dr. Lazarus McCarthy Chakwera chakusogolo bwinobwino, kunyengerera kucha, kupita chakusogolo, ponya wautali kwambiri, kutsampesa chakumanjamanja Patrick Zabron Chilondola, kuikako mutu wake kwa chini Mwanaona Sendeze Jesse Kabwira mbambande pachidalo peleka nyamana likomeko. Akupita nyamata Malawi Congress Party, mpungwe pungwe kumbali ya boma, mpungwe pungwe kumbali ya boma. Angofika pongo manga wina aliyense kuzungulira mutu ndi ma player Malawi Congress Party. Nthawi imene tili nayo ndiyomanga Malawi. Za milandu zapita, tidakonja zidapita, kusangana milandu zapita, kuyambana mchipani zapita. Pano tipita chisogolo 2030, boma Malawi Congress Party. Anthu akumulira Chakwera. Akupita tsopano Malawi Congress Party, kusasera bwinobwino Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, golo! Tiafusa cheya anali pomwepa akuti bwanji? Kaya wina afune kaya asafune, amaenda abambo, kaya wina atanimwesa aluvera, sindingajoine chipani cha DPP. Kusatula Malawi ndikuiwala msanga. Lero anthu akumkumbukira Chakwera, ena akulapa machimo. Titavota lero, titavota lero, Chakwera akhoza kuwina. Amaenda abambo chifukwa cha nthawi. Mulungu akudalitseni. God bless you. Thank you very much. God bless you. Thank you. Kwacha! Kwacha! Ndinanena kuti azimayi Gaba akonzekere. Imbani azimayi, nthawi ndi yomweyi. Zikomo kwambiri. Huwezi kuwa na table yote hivi. Ayi ndithu, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Kumitundu kuli ntchito. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tikanakonda tikanaonera gule tsiku lonse. Kwacha! Kwacha! Ayi, zikomo kwambiri azimayi kuchokera ndithu kumeneko kumitundu. Bwana President, mmene mukuoneramu zakoma kwambiri, koma malingana ndi nthawi, mbiri ya chipani chathu timayenera tizifotokoza tokha anyamata, tiziphunzira kuchokera kwa inu makolo. M'manja mwangamu, amayi ndi abambo, ndili ndi makiyi. Mwina ena ataya makiyi, kanthawi kena mubwere kutsogoloku kuti muzatenge. Mogwirizana ndi nthawi, mu nthawi ino ndimafuna ndipemphe maboma 12, a regional governor athu Bambo Zebron Chilondola kuti atiyankhule. Koma pamene a regional governor akubwera, chifukwa cha nthawi yomweyo, ndimafuna ndipemphe a regional chair. Pepani anafe, muphunzitsa ntchito, mtererezi ulibe mwavi, kwathuko timatero kuKasungu. Pamene a regional chairman abwera, ndikufuna ndikupempheni a regional chairman mutidzutsirenso a secretary general amenenso apitilire kutidzutsira bwana wathu, a president athu okondedwa, Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ndi nthawi yanu, maboma 12. Zikomo. Zikomo kwambiri. Aliyense dzanja mwamba, nkhani yakwera mtunda. Kwacha! Kweza mkono pang'ono. O President oli pano. Kwacha! Kwacha! Kamuzu! Kamuzu! Ochakwera! Ochakwera! Ife tonse! Ife tonse! Mawu achakwera wali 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 wali! Kutipwi! Ulemu kwa president wathu, mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, mwense muli mtsogoleri wakale wa dziko lino, olemekezeka Mama Monica Chakwera, former First Lady, mwense ndinu amayi wathu ku chipani cha Malawi Congress Party, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, Bambo Richard Chimwendo Banda, mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma, Bambo Simplex Chithyola Banda, msungichuma mkulu wa chipani cha Malawi Congress, wolemekezeka Bambo Yohane Paulo John Paul, onse akuluakulu a chipani amene mwafika pano, ulemu wanu. Ulemu kwa Mama Cecilia Tamanda Kadzamira, komanso tikuthokoza chifukwa choti obwera pano ani regional chairlady Mayi Wende Nalumo, komanso atsogoleri onse wa ku region. Bwana President, padziko pano palemekezeka chifukwa mwayitananso ma district chairman onse alipo pano. Ndingopempha kuti nonse ma district chairman imirirani pamene muli, pali pasi. Kwabweranso ma chairlady a ma district, nonse imirirani mwachangu. Komanso bungwe lija la anyamata, Youth League, imirirani pamene muli. Bwana, ntchito yanga pa nthawi ino, ndifuna kuti ndipemphe mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress kuti iyeyo adzutse inu ngati mlendo wathu alemekezeka pano. Lero ndi tsiku lalikulu kwambiri, tikukumbukira tate wa fuko la Malawi. Koma nenebe chinthu ichi kuti zina zimakhumudwitsa ndithu. Kamuzu adali woyanjanitsa dziko lonse la Malawi. Sindiona chifukwa chakuti wena okhoza kunena kuti wakuti wakuti pano tisakhale nawo. Zimenezo ife kuno ku chigawo chapakati timangoona ngati njira yofuna kutipondereza, zimene wenafe paja sitilola nawo zimenezo. Koma ndikuthokozeni, bwana Secretary General, kuti munaganiza kutenga mlendo wathu wolemekezeka oChakwera kuti abwere pano. Mmene zateremu, usakhale kumaliza. Tsopano ife mwambo okumbukira ongwazi tizichitira pano. Ndipo amene amaphweketsa, nene chinthu ichi kuti chaka chamawa odzaona zina za mtundu wina uposera zimene zaoneka panozi. Ndati ndiyankhule kwambiri zongwazi mpaka dzuwa lilowa, koma bwana Secretary General, tilankhuleni kuti mutidzutsire mlendo wolemekezeka wanthu awa nkale okhala palija. Bwana Secretary General, nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.